Salam hore, Om Swastiastu. Halo Sobat STI Bali, mawali-wali sareng titiang Kucita Dewi, tetap dalam program acara OR, Obrolan Rumah bareng Kucita Dewi. Nah, kali ini Kucita sudah berada bersama seorang seniman yang mungkin merupakan salah satu request daripada kalian semuanya. Dan sebelum kalian tonton video ini lebih lanjut, jangan lupa kalian subscribe channelnya Gus Menir, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. So, agar tidak berlama-lama lagi, hari ini kita bakal ngobrol bareng Mbok Ani. Om Swastiastu. Swastiastu. Wih, tiang pertama kali nih loh, baru kenal nih. Katanya niki adalah mantri buduh. Oh, tapi kan sing buduh-buduhan. Oh, enggak. Tapi kayaknya kita nggak pernah ketemu ya, Mbok Gék, ya, dalam satu frame dalam pementasan ya. Oh, bener ya. Nah, kali ini tiang Kucita Dewi mengajak Mbok Gék ngobrol seputar Mbok Gék terjun di dunia seni. Tapi sebelum nika, boleh perkenalkan diri dumun, nama asli, nama panggilan, kelahiran, asal, durus. Om Swastiastu, semeton. Perkenalkan, nama lengkap tiang nika Ni Wayan Ani Ferdiantini, cukup dipanggil Ani. Asal tiang dari Singapadu, terus menikah ke Payangan. Ke Payangan. Nggih. Kelahiran? Kelahiran 26 Februari tahun 1988. Berarti mangkin 2022, 34 tahun. 34. Oh, Payangan enten ya? Nggih. Banjar? Buahan Kaja. Oh, di. Tapi Mbok Gék stay-nya, diamnya tinggal di? Kebetulan punya kubu lah di Singapadu mangkin. Oh, gitu. Nggih. Berarti, KTP manten Payangan. KTP manten Payangan, tapi domisilinya di Singapadu. Singapadu. Oke. Ndak isi embel-embel di belakangnya niki, Bu? Isi sarjana pendidikan. Oh, S.Pd. Iya. Ben misi dulu deh, misi. Iya, S.Pd. S.Pd, ada kepanjangan lagi dikit. Astungkara tahun depan nggih. Oh, tahun depan. Nggih. Oh, lagi kénten. Mangkin nyusun. Lagi nyusun. Oke, ya. Ya, berarti mahasiswa. Mahasiswa. Masih mahasiswa. Ya, Mbok Gék, ya kita santai aja niki nggih. Nggih. Nanti kalau ndak kuat matimpo boleh masila atau apa, bebas. Beliau aja masih S1 sekarang kan kepala sekolah. Kepala sekolah. Kamu S2 kok. Dosen, calon dosen, Pak. Nunggu universitas aja nyari. Enggak, karena memang dia basicnya kan memang sudah kependidikan. Iya. Ya, saya juga dulu pernah jadi guru. Pernah jadi guru dulu. Tapi karena nggak kuat. Tapi karena nggak kuat, Mbok Gék. Oh, mungkin Mbok Gék juga mengalami ya. Fase-fase menjadi guru yang dulu. Mbok Gék jadi guru dari tahun berapa? 2009. 2009. Oh, tiang masih kuliah dong itu, apa udah tamat? Oh, tamat D2 dumun. Jadi guru, kemudian melanjutkan lagi pas ampun PNS niki, malih lanjutkan S1. Oh, iya, iya, iya. Itu karena tiang dumun kayaknya belum S1 sih, kayak udah S1 waktu itu jadi guru. Karena kan guru dulu sama guru yang sekarang agak berbeda ya, tugasnya banyak banget. Habis itu tiang juga waktu itu, nah, bisa dikatakan ngigel lah lebih dominan juga tuh gitu. Jadinya ya terganggu jadi dengan ngigel. Jadi stop. Oke, kita balik lagi. Nah, Mbok Gék tertarik dari seni niki dari umur berapa? Kalau seni tari nika tiang mendalami nika dari kelas 3 SD. Dumun wénten Sanggar Puri Saraswati wastan di Singapadu, nika milik Bapak Tanaka saking Jepang kan, dan digratiskan waktu nika dari kelas 3 SD memulai. Yang punya tuh orang Jepang? Nggih, orang Jepang di Singapadu. Oh, iya, iya. Mangkin ampun ten wénten sanggar nika, Sanggar Puri Saraswati wastane. Oh, berarti Mbok Gék masuk sanggar, Nggih. Latihannya di sana? Di sana, gratis. Gratis. Iya. Oh, berarti dari kelas 3 SD niki? 3 SD. Berarti TK dumunan? Ndak. Sama sekali. Sama sekali tidak. Kelas 3 SD baru belajar menari. Waktu nika condong aja dapatnya 1 tahun dapat condong. Benar, itu benar banget sih. Lebih parah loh dia 1 tahun cuma condong aja. Heeh, ya. Benar-benar bagus baru naik tingkatnya lagi. Nah, itu anak-anak ya, belajarnya seperti nika dumun. Terus sekarang kan kita ngambul. Kalau sekarang bukan muridnya yang ngambul, orang tuanya. Oke, ya, ya. Setahun kan. Kalau nggak bagus lagi mungkin 2 tahun bisa condong. Iya, benar-benar. Tapi kalau dilihat kan memang itu basic yang paling ini sebelum kita melangkah ke tarian-tarian yang lainnya. Nah, awal Mbok Gék kok bisa tertarik sama seni? Apakah dari dorongan orang tua, apa memang karena Mbok Gék melihat itu gimana? Kalau seni tari, kebetulan karena ajak-ajak temen kan, dulu bapak merantau di Singaraja. Kalau dapat latihan pulang tuh pas liburan kenaikan kelas, baru pulang sebulan sekali itu full lah latihan nari gitu. Diajak temen mengisi kekosongan liburan pulang kampung dari Singaraja ke Singapadu nika, mengisi kegiatan dengan belajar nari, kénten. Oh, jadi Mbok Gék tuh tinggalnya di Singaraja dumun? Dulu, karena bapak kan diangkat jadi guru nika di Singaraja dari tahun 88. Berarti sekolahnya di Singaraja? Di Singaraja SD-nya. 6 tahun. Ndak, kelas 6 SD pindah mriki malih, Singapadu. Oh, gitu. Ternyata keturunan guru. No, ya, bapak guru, ya. Ibu guru, Mas. Ibu guru juga, sama-sama guru SD? Ibunya guru PAUD mangkin. Oh, PAUD. Wah, luar biasa banget. Kalau mau kayak sekarang kan SD ya, SD. Kepala sekolah SD dulu. Guys, aku ngomong sama kepala sekolah jadi tegang nih. Halo anak-anak, niki ya, ibu gurunya, ibu ajak gini ya. Mungkin kalian belum tahu bagaimana di apa namanya, basic di luarnya Bu Guru ya, kita ulik-ulik sekarang. Nah, akhirnya Mbok Dek kan ikut sanggar nih. Iya. Nah, habis itu berapa lama nih kan untuk mengisi kekosongan aja setiap pulang kampung itu nari. Iya. Pernah pentas-pentas lah nika? Kalau pentas sama sanggar nika paling ngayah manten. Ngayah atau ikut perlombaan manten. Oh, ikut lomba? Iya, lomba di TVRI dulu, nari Legong Keraton kayak nika nanin. Manuk Rawa dulu kayaknya, dulu juga pernah nika mewakili sanggar manten sih, dumun, waktu kecil. Aktif ya, dumun nika ya. Oh, ya, ya, ya. Nah, terus SMP masih tetap menari? SMP masih, waktu nika terakhir nari Garuda Wisnu, karena gemuk kan. Terus sempat gemuk nih, gemuk dulu, terus penari yang cowok nggak bisa nih ngangkat, ya. Kan komplain, merasa risih kayaknya kan, langsung termuruk-muruk, biar suud muruk. Oh, gara-gara mokoh nih. Gara nggak bisa ngangkat. Iya, gitu. Kalau nggak salah namanya Ngurah dari Angantaka dulu, ten ngidang nginting Garuda Wisnu pas mokoh, dumun kan SMP, langsung suud, langsung suud muruk nika. Terus? Ten bani muruk, nah suud langsung, suud muruk, nah lek mani, soal kene, ben mani ben ningal Ngurah, nah ben lek sebang orang negan, ampun pun muruk, nah suud muruk bang, penalen kenten tiang. Berarti Mbok Dek stop menari? Stop menari SMP, tapi mangkin tetap menari-menari di hotel manten sampai sekarang. Oh, berarti dumunan freelance juga di hotel? Iya, dari dulu emang freelance di hotel. Dari kelas berapa? Dari SMA sih freelance-nya sampai sekarang. Sama sanggar? Sama sanggar di rumah kan Pak Dir tiang, paman tiang Pak Dir punya sanggar di rumah, Sanggar Suara Kanti. Jadi nika punya acara reguler ke hotel. Hotel-hotelnya ring? Kuta, Ubud, Nusa Dua. Oh, iya, iya, iya. Sanur. Legian? Legian, ya. Oh, iya. Kalau penari reguler pasti tahu. Tiang juga penari reguler, soalnya sampai mangkin. Sampai mangkin. Waduh, niki kepala sekolahnya kari juga nggih jadi penari reguler anak-anak niki bu gurunya. Kan tapi mangkin itu ampun mulai nggih. Ya. Ampun mulai aktif. Berarti dumun kan berawal dari penari reguler. Nah, itu yang masuk ke Arja itu SMA atau udah tamat SMA? Oh, kalau Arjanya nika pas tahun 2008, kuliah semester 2 kayak nika. 2007, kelas semester 2, semester 2. Kan di rumah nika wenten piodalan di Pura Panca Ring Jagat. Terus ngusul tiang waktu nika ketua pemudi kan, coba nggih balian-balian biar beda, beda aja biar nggak terus tari, legong gitu. Apa dek gaé nah gitu. Ngusul Pak De tiang niki, paman tiang Pak Dir niki, Arja gaé. Wih, ngaé Arja kéweh kenten tiang. Bija ngalih penguruk biin suka kenten. Nah, Pak De ngalih penguruk nih ada Bu Chandri di seniman Arja luung kenten. Tiang belum kenal sama Nini waktu nika, Bu Chandri. Terus benjang nika langsung Nini langsung kenten dicari sama Pak De. Terus Ni ba alih Pak De, Nini alih nak peserta nih, nyén kan dadi alih timpal-timpal gitu. Cari dah tiang teman-teman di intern STT dumun sira sané nyak nih nggih. Wénten ampun rekrut tiang. 3 hari berikutnya mriko tiang senini. Langsung pun bagi lampah. Coba gending kéné, malu gending kéné gitu. Tiang dumun limbur dipilih. Iya. Nika limbur asal cocok nih mokoh soal limbur bani potong nih. Dicoba magending tan gedé munyin tiang nyempreng. Bang galuh pasti mungkin kénten. Iya. Nah, coba Mantri Buduh ke pelajin kénten tiang. Mantri Buduh teseng sampai mangkin Mantri Buduh. Berarti belajar nyanyinya dari Nini? Dari Nini. Nini yang benar-benar nika Bu Chandri yang memang istilahnya napi ja mulas tiang dari bakal awal. Ulang bakal gelondong niki Nini pun noktok sampai jadi mungkin dereng dia jadi masih. Beh, tapi sebelum nika kan ada proses yang kita belajar. Kalau Arja kan harus magending ya, Mbok, ya. Berarti Mbok memang suka magending niki? Tidak sama sekali. Nggak ada basic in magending nika paling uning Putri Ayu, Cening Putri Ayu, Bibi Anu, nah sandar-sandar nika kalau mau pupuh. Justru pada saat yang latihan nika kan bikin ke Nini, tapi Nini tidak memberikan pupuh secara modern pupuh mangkin melajin pupuh Mas Kumambang kénten ndak. Mangkin Mantri Buduh pelajin pupuh Durma malu, pupuh Durma, Pangkur Jawa kénten. Iya, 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 Mantri Buduh kan itu. Nah, berarti kan akhirnya Mbok Gek dikasih peran Mantri Buduh. Berarti niki Arja komplit. Arja komplit lengkap. Adik tiang dados Liku waktu nika. 12 pemain, 11 pemain ya, ampura. 11 ya lengkap ya? Ya, kan lengkap. Berarti kan semua dari STT. STT satu banjar, Banjar Abasan. Ah, itu pertama kali kan? Pertama kali ngayah nika pentas pertama di Pura Panca Ring Jagat di Balé Banjar nika. Terus waktu itu gimana lah proses latihan berapa bulan? Latihan kayaknya 1 bulan waktu nika. Wow, benar. Berarti hampir semua pemain itu? Pemainnya baru-baru, bakalan baru, tapi wénten waktu nika kayak galuh nika, Rabin Wahegan waktu nika, galuhnya, terus mantri manisnya nika ampun punya basic magending. Iya, kalau mantri manis kan lebih gini dia. Tiang pun jeg bener-bener jeg gelondongan saja nika, ten asal nini ngorang coba ngomong tatajil nah, kénten niki nini. Pun ngorang, oh nah di mantri buduh kan bah, gitu nini langsung karena ngorang tatajil kan kénten nini. Berarti itu pementasan pertama, kan sukses, lancar. Astungkara, ten jeg becik jeg nika kari ya. Ya, tapi kan kalau udah apa, sebonan istilahnya STT jeg pasti apa buin ngayah nika di désa kan. Dan akhirnya setelah nika, bagaimana kelanjutan perjalanan mantrinya niki? Niki kan karena ngayah, yén ngayah untuk di désa, oke lah yang pertama. Selanturnya nih. Terus nika kayaknya nika kok wénten saking Cok Pring, Cok Pring yang bilang tadi nika Cokorda di Singapadu, rekané Cok Alit niki, Cok Alit nika madué tamu saking Jepang. Terus kayak namanya Koyano, kayak waktu nika punya proyek untuk kesenian arja waktu nika. Jadi dipanggil nika, taken mungkin sareng nini ampun wénten dibicarakan. Ten ngelah modelnya bakalan arja untuk kita pulas malih pang nanti endingnya kita pentas di PKB waktu nika. Nggih, waktu nika dipanggil lah seka yang sudah latihan gedag grudug nika, seka nika diambil comot-comot, tapi tidak semua diambil, cewek-cewek nih manten. Terus yang laki-laki, waktu nika tiang Bli Mayun dados penasar buduh, Cokorda Alit, kemudian Widé Olah, sareng, Widé Olah. Nggih, manisnya sareng Wahegan. Nika diambil cowoknya lagi latihan, pentas di PKB waktu nika, lampahnya madaging peteng liput ujan angin, inget tiang di kalangan Ayodya waktu nika pentas. Ya wus, pentas malam nika, benyep cek roboh kénten panggung Ayodya nika. Kan dumun aji bambu nika. Nggih, sami kéné penari kuang gending karena peteng liput ujan angin ending cek ngerosok nika. Panggung Ayodya nika. Bambu nika cek tomén ngerosok. Jakti. Tahun berapa nika? Aduh, sapun tiang tahun nika. Begitu pementasan sudah Sudah selesai. Niki. Oh, gitu. Oke, berarti nika pementasan yang kedua kan? Nggih, langsung ke PKB. Nggih, tapi yang pertama kali istilahnya nyejak batis ke PKB pun nika. Itu udah setelah yang pentas sama sekenya kan? Berarti pementasan yang kedua adalah PKB. PKB langsung. Langsung ke PKB. Iya, terus akhirnya. Terus kénten terus pun tiap tahun. Mulai dilirik apa gimana nih? Terus nika nini, mungkin ditawarin nini teng lah arja. Tiganya kan teman seka arja sebunan kénten. Pentas arja ben ni tahun depan ngokil malih kokil kabupaten. PKB. PKB malih. Berarti sewusan PKB nika mau kayak ada nari? PKB malih, PKB tahun depannya. Iya, berarti kan nunggu tahun depan lagi. Depan lagi. Berarti nggak ada nari nih. Cuma ngayah-ngayah. Oh, ngayah-ngayah aja ya, itu udah masuk. Berarti ngayah-ngayah. Waktu dengan STI itu sudah Tahun berapa? Berapa tahun berjalan tuh? Mungkin setahun nika. Kan wau-wau nika. Iya, iya, iya. Wau pentas PKB. Kan cingak kan ngaji Ngurah Supartama waktu latihan ring Bu Chandri nika. Ni, kénten nya, jak ngayah. Igal napi niki? Nah, muruk-muruk gén kéntennya tiang waktu nika kan sareng aji nika, sareng aji Ngurah Supartama. Orang kumpul di mahne Bli Bomer, di Celuk. Nah, nika pun yang dicari tiang, Condong sareng Galuh waktu nika, Kang Aryan koné grup STI. Oh, iya, iya. Nggih. Format pertama. Pertama nika. Oh, iya, iya, iya. Pentas. Cek gendingnya Aji pun mungkin kan. Ija pentas niki, Ji. Jadi puput dong pentas waktu nika, dipuput dong. Nggih, puputan pentas. Grengeng-grengeng apa di kéné, apa aja ke lampah nika pesu banyak. Soal senior-senior sami niki kan ampun pro-pro saja niki. Aji Menir. Iya, iya, iya. Mara maklebit niki, pentas pasal di PKB nggih, kan bajang-bajang penari lawan pun senior. Kéngkén, ajak kidam ke pening ajak ngigal pun. Pentas nika di puputan waktu nika. Wus kénten wénten tawar malih nggih. Ya, ngayah-ngayah malih sareng Aji, ya. Oh, jadi Mbok Gék niki yang awalnya memang ngayah-ngayah niki. Nggih. Tapi sama sekanya, sama seka yang di rumah. Nggih, nggih. Arja yang memang pakem nih, pakem ya. Arja. Akhirnya ketemu dengan almarhum Aji Supartama. Supartama. Beliaulah yang ngajak nari. Ya, yang pertama keluar dari pakem Arja tiang Aji Supartama. Berarti keluar dari, apa namanya, sebunan juga sama teman-teman, berarti Aji Supartama mengawali. Oh, gitu. Ya, prembon istilahnya. Nggih, wus kénten. Wau sareng Beli Dedi Tompel ketemu, mung kan kurus ragané, di Wijil polih ragané. Ajak ngayah sareng Tika ten Kari kan, iya, almarhum. Liku, Liku Tika sareng penasar waktu nika Beli Alit Tebel. Alit Tebel, nggih. Ngayah ke polih keluar dari usan ngayah di, sus pentas di Puputan, ngayah di Batuan nika. Wénten tawaran ngigel di Buleleng, berangkat jam 6 pagi, pulang jam 10 malam. Berangkat jam 6 pagi, pulang 10 malam. Jam kuda pentas? Pentas nika sore jam 5 sampai jam 6. Nah, kemudian koné nika jam 6 pagi. Karena rumah kan uning ke Beli Dedi ya, kénten. Mengeluang majalan asan 4 jam 5 jam nyampe Jati, 4 jam 5 jam kati kebus jet tadi di mobil nika. Berenam satu mobil. Di belakang aja papat, di muka sareng kalih. Kéné jet di ko di belakang. Berarti Mbok Gék tuh yang modelnya sama Beli Dedi juga ya. Keseringan juga sama dia juga, kénten. Kan jak tumbén nika waktu nika diajak. Itu sekali. Iya, tapi wénten tawar berikutnya sareng Beli Dedi, tapi dia tidak masar Wijil. Yang pun dados Tompel. Oh, ya, ya. Polih nataan tiang sareng Beli Tebel. Déréng bergabung Dedi sareng Selekon Thomas. Waktu itu, Mbok Gék udah nikah atau belum? Belum. Masih bajang? Masih bajang. Oh. Nah, bajang, bajang cenik-cenik dulu. Nggih, cenik-cenik. Oh, gitu. Berarti keseringan sama gini dong, apa, almarhum Ji Supartamo dong, STI-nya gitu dulu narinya. Iya. Oh, gitu. Nggih. Entah kenapa, mungkin karena Aji, mungkin tadi Aji bilang kan dia ke klasik. Iya, beda gini mungkin. Karena kan ke Ajinya, Aji Menirnya ke inovatif, almarhum kan tetap di tradisi, ya, jadi mungkin karena itu. Tapi kalau ngewali kan tetap jalan. Oh, gitu. Oke. Nah, berarti itu sekitaran tahun berapa, Mbok Gék, kalau masih ingat nggak sih? 2008 atau 2009. Oh iya, benar. Aji kan kalau gabung sama STI kembali lagi kan 2006. Iya. 2006 berarti ketemu sama Mbok Gék kalau nggak 2008-an ya. Oh, itu berapa lama bareng-barengnya? Ada 2 tahun? Enggak. Iya, berapa? Pokoknya lebih. Telepon wau aja nyemput Aji sampai di depan, sampai saya bilang, "Nih, aja alih main ini anak di gangan tuh." Tahu pun Aji dengan gayanya yang memang medok-medok nih kok. Tuh, mangkin ini kalau aja gaya napi ya, nih. Jangan malu tapel pun, tapel mangkin, mangkin. Agung Asepnya. Ya, Agung Asep nika. Ampun Agung Asep pas tangan Aji nika nggih. Ampun, ampun. Ampun nggih. Ampun. Itu berapa lama? 3 tahun lebih dari? Nggak sampai 3 tahun. Oh, sebentar ya? Sebentar manten. Tapi berarti Mbok Gék yang tetap nyelonarang juga? Mangkin-mangkin niki aku nyelonarang. Berarti dumun cuma Arja? Arja klasik manten. Sareng juk-juk nika pun aja mantri sih, kénten lagi. Terus PKB dari yang pertama kali Mbok Gék dados mantri berapa kali Mbok tiap, berarti tiap Gianyar maju, Mbok Gék lah yang ngisi setiap tahunnya. Iya, hampir setiap tahunnya yang Iya, ya. Yang tidak itu cuma kayaknya dua kali periode nika diganti orang lain, seka lain. Makanya kéné tadi penari asebun nika kan. Pasang nenek gitu terus bilang maju Gianyar karena beda nama seka saja, tapi orangnya sama. Mangkin Sanggar Makara Dwaja nini, bos kénten Sanggar Suara Kanti nih, gini lemah nih maju kénten. Terakhir niki yang paling, maksudnya dari beberapa pementas yang di PKB nika yang paling masuk, apa ya, stane nika, tokoh nika ke tiang nika waktu ngajak seka Suling Gita Semara Peliatan. Tahun berapa nika? 2 tahun yang lalu kayaknya. Berarti sebelum pandemi ya? Sebelum pandemi, 3 tahun ya. Sebelum pandemi nika, nika yang paling cek, engken kadang tiang merasa aja cek, las tiang ngigel nih, cek, tokoh itu pas aja tiang. Iya, iya, iya. Di antara semua pementasan itu yang paling berkesan. Benar-benar nika patut kodi wénten terjun di dalamnya untuk benar-benar mulas Arjo nika, Nini Chandri masuk. Artinya banyak seniman Singapadu yang turun serta waktu nika. Jadi lain kesannya ke tiang, cek, aduh, enak aja san ngigel Arjo sampai betul-betul lah lapah aja. Iya, iya. Kayak memang kita udah masuk di dalam gini penokohannya nika nggih. lampa nika becik ja masih siu menara nika, cek. Oh, saja makanya sawus nika kayaknya nika titik puncak seka Arja niki kénten. Makanya ampun dilirik, ampun, oh, Gita Semara jani ngigel, Gita Semara jani ngigel kénten. Oke, nah, Dék, sempat nggak berpikir untuk beralih peran? Beralih peran, kayaknya enggak deh. Wénten nini nikang niki yén dadi ben, dia sampai modelnya ampun penokoh raga di buduh, pang taksu buduh gitu. Wajah luung, madri buduh ya. Nah, luung. Siapa tahu dari buduh, buduh tuh nak idaratnya sret, desa ao, liku ao, mereka buduh tuh semua ya rata-rata perannya. Kalau bisa ngasih tahu pang ten ja, pang besik ge lakon raga. Benar. Kan ini kan condong-condong aja, tidak jadi lain. Iya, iya. Spesialisasi. Ya, biar mantri buduh, pang mantri buduh gén ja. Ya, tapi emang benar loh, mantri buduh sekarang itu kalau nyari yang cewek tuh susah. Susah. Cuman dia kan ada generasi muda. Nggak susah, guys. Ada, ada, kan ada. Ada, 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 ada mantri buduh cewek, cuma mungkin kurang greget gitu lah. Itu kalau senior-senior kan dulu memang akeh kan. Mungkin siapa yang mau kayak idolakan mantri buduh? Kalau mantri buduh, ada yang dipakai model referen gitu nggak? Kalau dulu padu énten Cokorda Sri Agung. Cokorda Sri Agung, tapi mangkin pun sedang masolah kan cokorné. Dumun wénten nika saking negari, tapi tiang ndak tahu saget ampun ten kari. Oh, sira nika. Aduh, negari nika Singapadu. Mantri buduh. Ribu. Oh, Ribu nika becik ja dah mantri buduh. Pernah lihat nggak? Ten, sama sekali nggak pernah lihat. Yang modelnya Mok Gék lihat mantri buduh yang memang cewek yang pernah Mok Gék lihat tonton secara langsung. Nini aja sih tokoh tiang. Bu Sherly nggak pernah nonton nggak gini RRI-nya? RRI. Bu Sherly yang kan dia mantri, ya, mantri buduh. Nah, itu kan, itu jangan, itu jak mulai, ya, padahal nak luh kalau aja cara nak muani, ya, tuh. Mungkin karena terkenal. Apa di panggung? Tapi memang yang memang idola tiang Nini Chandri. Iya, kan serba bisa. Itu serba bisa, jangan dibilang tuh, aduh. Itu udah kayak gini, aduh, itu jangan dibilang lagi maestro tuh. Serba bisa gitu. Iya, waktu tiang apa, lomba liku juga kan beliau yang jadi jurinya. Oh, waktu ini udah sempat ke sana, udah ngobrol, sharing sama Nininya. Ini harusnya ada. Udah, udah, sudah, udah. Mungkin dia karena kesibukan jadi kepala sekolah nggak pernah nonton podcastnya OR ini ya. Ini karena kita diundang, tonton semuanya ya, Bu, ya, umumin sama anak-anaknya di sekolah ya, Bu, ya. Nah, oke. Nah, Mok Gék, berarti selama niki ya kita potong dari pandemi kan tetap masolah nggih, ngaturang ayah. Berarti sebelum jadi guru udah menari kan? Iya. Berarti kan itu udah ngasilin dong awalnya. Udah. Kan menjadi penari udah ngasil apa mungkin nari-nari ke hotel sampai sekarang pun juga masih tetap. Nah, mengarah menjadi gurunya, memang ada planning ke sana. Kenapa tidak mengarah menjadi seniman aja? Dulu ada sebenarnya keinginan jadi seniman, tapi Pakdé tiang, Pakdé nika tidak mengizinkan waktu nika. Duh, di penari, bo bisa ngigel udah masuk guru tari dia, iya, iya. Di rumah ge muruk bisa, gitu. Terus bapak, tiang tuh nuning masih diajak ke Singaraja waktu nika. Padahal tiang mau daftarnya nika ke bahasa Bali dulu. Karena tiang seneng kan nulis aksara Bali nika. Dan itu kan juga masuk juga gini ya. KIKIP Negeri yang pun daftar, KIKIP Negeri dumun, terus bapak yang mengajak waktu nika ke Buleleng memang ni nah, ngudiang Pak, nah, ke Buleleng kan. Terus Buleleng didaftarkan tiang di waktu nika D2 PGSD. Udah mata enam daftar tes malu, lulus langsung masuk PGSD. Sing nyak di guru SD apa gitu. Nah, di guru SD di apa kebenaran beda di guru SD kan gitu. Iya, iya. Kuliah dengan terpaksa awalnya kuliah nika. Oh, gitu. Tidak suka pokok dulu ngajar kan. Oh, iya. Kenapa kalau aja kan bisa. Iya, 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 iya. Coba nika lulus setelah mau kuliah menyelami ya sih sana di guru SD nah terus ya muda nah, itu awet muda sangat awet muda benar. Muda benar terus sampai sekarang suka sekarang dengan anak profesinya SD, mangkin. Iya, iya, iya. Jadi sampai iya ya sangat suka banget kepala sekolah menjadi guys gimana nggak suka banget niki ya ampun ya ya. Sekolah ini kan terpaksa awalnya ke kan. Iseng-iseng berhadiah nih kan enggak? Iseng-iseng iseng-iseng berhadiah. Iseng-iseng berhadiah. Masuk keguruan kepala sekolah ya enten. Mungkin jadi kepala sekolahnya tahun berapa nih Ki? Setelah pandemi atau Februari niki 2020. Oh, baru. Berarti dumunan ngajar ring? Ngajar ring SD 4 Lodtunduh. Berapa lama nih? 13 tahun. 13 tahun. Nggih, mangkin di SD 6 Singakerta mangkin. Berarti masa pandemi kan ngajar lewat online niki? Ngajar online. Sing kepala sekolah termuda ada dan sih. Nggih. Di Bali kepala sekolah termuda niki. Kan uning yang di Bali, yang di Gianyar nggih. Oh, paling muda. Oh, nggih, nggih. Ya, tapi waktu ngajar SD niki kan menjadi wali, Pak, nggih? Wali. Wali kelas. Nggih. Jadi wali kelas kan. Berarti kan ngajar semua niki? Ngajar semua. Mata pelajaran semua. Mata pelajaran semua. Multi talent. Matematika. Berarti termasuk kesenian, kesenian kan arja aja di kelas. Otomatis kita dadi niki nggih. Jadi bawaan kita di Di panggung. Di panggung. Iya. Pasti akan terbawa ke sistem mengajar. Benar. Kéngkén bancuk raga di panggung. Benar, pasti benar. Kénten di kelas pasti nih ke. Demen kan murid dan Iya, dan demen kan bisa raga galak. Kéngkén raga di panggung. Bisa galak mau kayak di kelas tuh galak. Kéngkén galak mantri buduh di panggung asalnya gitu. Oh, gitu. Di Iya, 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 di kelas. Karena saya timpal orang, sabo pan mantri ngigel di depan kelas, cek lén, bakin saya. Iya, iya, iya. Kayak yang terbawa abah mantri nih ke panggung kelasnya, tidaknya panggung. Ya, nah, makanya kalau nari mantri buduh itu kan yang natain Punto Wijil. Terkadang kalau Punto Wijil yang udah sering kita ajak kan, ya nyambung aja kan. Nah, berarti Mbok Gék pernah nggak yang modelnya nari dengan partner yang lain, Punto Wijil yang lain? Punto Wijil tiang pernah. Yang pertama kan sareng Beli Mayun. Terus Beli Dedi timpal, Dedi Tompel. Terus Cokoda Alit sareng Kiwi nika pun macaklek mangkin. Iya. Sampai mangkin. Sampai mangkin. Berarti yang ada luas, né ba ajak. Ten, mangkin, ten cerita niki. Kan wénten tiang sareng ajak kita Semara. Ditonton sama Sanggar Cemeti Mas. Payangan nika kan yang mentor Arja nika Pak De Sudira. Iya, Pak De Sudira. Iya, iya. Nah, nika malih ke nikahan tiang waktu nika di Art Center, waktu pentas nika. Kan nika kalau Sanggar Cemeti Mas nika ben 1 minggu né lakar pentas di PKB, mewakili yang Seketopeng Gianyar. Entah kenapa ada permasalahan apa dengan mantrinya di Payang waktu nika. Cek ben manin né suud tiang pentas di PKB, alih tiang mulih. Tapi ten wénten Pak De mrika, alih tiang sareng Ogi, Wijil nika sareng Ketut Nyamprut tu Kertajaya. Ketut Nyamprut itu ya, dia katanya, baru kan nika. Nika alih tiang mulih. Mbok, dia tulung mbok mani ke Cemeti Mas, dia muruk ke Payang engkén, nah mani kemo gén gitu. Nah engkén, nah mani milu gén kemo. Kemo tiang, Payangan engkén. Takén ke Pak De Sudira, ani KTP-nya dija? Payangan Pak De, engkén Pak De. Ada luwung Payang. Sing nyak mendukung Payang né jani gitu Pak De. Engkén niki, nah milu jani tulung jep seka dini, nak ngalih seka sebun li Payangan, pentas di PKB. Oh nggih, benan pentas ki Pak De. Benan minggu. Nih, nilai pun muruk niki pun boleh ngayah, sareng mantri yang lama. Iya, iya. Tiang jelék asan masuk karena mantri pun wénten. Nah, Pak De aja lah urus nika ja, seketua sanggar niki untuk arti nyuwedeng bahasané. Jadi anak tiang nah muruk ke pokok jani bang tiang lampan muruk 1 minggu kal pentas di PKB niki. PKB niki? Setelah kita Semara niki, sebelum niki. Oh, sebelum niki. Tahun berapa niki? Sebelum pandemi berarti ya? Berarti virtual. Dan ampun, oh, live. Ampun live. Oh, tahun lalu berarti ya? Iya. Heeh, ya, ya. Nika pentas. Nika baru caklek niki, sareng penasar wijil tiang niki, cek. Ya luwung masih sareng kénten ya, jak tiang masih orang baru, mau bareng, iya, iya. Welcome, iya, iya. Aluh tiang masuk ada bareng, oh, luwung asané sekat mangkin nika. Yén wénten ngayah di Payang, pasti tiang macaklek sareng tiga. Oh, berarti niki, nggih, tiang, Ogi sareng Ketut lah seka wastan seka kayon. Maka dija ya pentas sareng tiga ampun mangkin. Oh. Yén di Singapadu, di Kiwi sareng Cok Alit seka, kénten tiang natain. Natain, yén di luar nika, nika ampun sareng kalih kénten. Kalau mangkin ini kan maraknya calonarang. Berarti Mbok Gék kan yang baru mangkin memulai di calonarang kan kénten ya. Nah, dos Madri. Dos Madri. Oh. Kau polis satu kali manten. Nyalonarang. Nggih. Benar nih. Satu kali. Baru tumben satu kali niki nyalonarang. Dua kali, dua kali. Satu kali waktu di Kelusa, yang kedua di napi wastane Bresela. Oh. Bisa keterusan bakal tuh. Nih mungkin indik niki wénten podcast niki karena semetonnya baru niki mantri buduh loh niki nggih guys nggih ya. Nyanan yén sira uning, kéné nak dados kan dados kolaborasi nggih. Niki Madrid ya warung nih. Udah milu dah aja. Topeng lén. Oh iya ya, berarti baru dua kali niki nyalonarang. Oh iya ya. Nah, kemarin kan Mbok Gék menjadi kepala sekolah, tapi tetap berkesenian. Nah, Mana lebih enak, jadi seniman apa jadi kepala sekolah? Kalau disuruh milih, susah aja nih. Ada disuruh, nah, mana, pasti guru mana enakan? Kalau masa depan, ya, pasti pekerjaan. Pekerjaan kepala sekolah. Tapi kalau hobi, pasti seniman. Seni. Ya, hobi pasti tidak bisa nih ke, makanya saya tiang orang jak kurenan tiang, dadi tiang larang yang lain, tapi kalau hobi ampun gitu. Suami seni? Mendukung ya? Suami mendukung dan bukan seniman. Oh, pengamat. Guru juga. Suaminya pakai guru, guru SD juga. SD. Oh. Terus kalau STI minjam mantrinya untuk di Art Center boleh? Eh, boleh. Boleh. Kontak personnya ada lagi. Boleh, boleh. Boleh. Iya, mah. Aku dicariin mantri cewek, aduh. Bener kan mantri cowok ya, aduh. Mumpung tang medaging, STI mantri. Oh, bener, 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 bener ya. Kan nataang Kucita Dewi. Kan gini, apa namanya, kalau udah sama cewek kan aman, mungkin ngasepnya kan. Kalau sama cowok mungkin dia rada-rada gimana gitu. Tolong ya sama STI. Kontak personnya. Siap, siap. Siap, Bu Kepsek gitu. Ya, nah, oke, suka duka berbicara. Sukanya menjadi seorang penari apa sih? Sukanya jadi seorang penari, udah berduduk sareng timpal itu. Demen nanti kedak-kedek. Jadi otak kita juga berputar ya kadang-kadang untuk lampah nih. Iya, iya. Ya, saya tadi dibilang Aji Awu ada inovasinya. Iya, benar, benar. Jadi perkembangan kita. Terus dukanya mungkin karena harus ada latihan yang harus menghafal beberapa. Itu termasuk duka ya. Duka, duka, duka. Apalagi kepepet nika nih, ampura niki yang sayang nika sama teman ampura nika. Satu minggu dengan banyak naskah. Iya, benar, benar sih, bebal. Blank gitu. Sampai ke kamar mandi makta tiang teks. Iya, iya. Hafal nika, gitu. Karena ampun lampahan yang terdahulu neket, mungkin icén lampahan baru kan dengan kelas. Karena dia juga kalau mantri Buto tuh nak kadang ngisiang satwa juga kan, harus bisa dengerin kalau pertemuan kayak Arja apa namanya memang pakem kan bertemu jak mantri manis, terkadang pelih bedik raga mesaut nih dalam mantri manis nih kan, kadang sih bisa nyautin karena ada gending. Saling kejit, Bang. Iya, iya. Dia nyanyi kamu nih. Itu dah, dia juga megang peran soalnya. Itu pojok kamar kunyit ya. Itu dukanya. Terus kalau ada pengalaman-pengalaman nggak sih, Mbak, yang modelnya yang paling berkesan, yang paling nggak bisa dilupain sama ngaturang ngayah menjadi mantri Buduh? Kalau yang berkesan, sami berkesan. Tapi yang paling ada pengalaman menarik yang bilang nggih, waktu ngayah pertama kali ngigel Calonarang nika. Di Payangan Klusa kayak nika. Kan ampun apa aja kén kénten nika, kén alur cerita. Ampun, gitu, mangkin ngayah. Pun pesu tiang niki. Seketika tiang nyingak sesuun nika napi, wénten sesuun Rangda, Lingkori nika. Seketika tiang blank. Blank. Untuk ya jani ngigel tiang niki. Terus ngigel niki cara cekengkan karena gumi tiang kita. Bingung. Tapi kalau orang langsung tiang sambil ngigel berdoa. Terus sesuun mangkin tiang kang ngayah niki ten mau wénten gaé tiang boya-boya, cek inget, cek tiang painget tiang lampahan mangkin nas dulu. Cek, terus gitu, langsung inget. Entah beberapa lama tiang ngoyong mandang gitu. Pas kaget igel gamel, gamel kal pesu penyerita tiang dah. Cek pasnya. Yén di tiang berpikir asa ada 1 jam tiang ngoyong asané. Tapi ya, cek di nyata kalang, gitu, cepat. Cepat, iya, gitu, iya. Cek blank, cek, apa keadaan jani kan tiang. Iya. Pernah seperti nika, nih cek ngeblank saya, aduh, cek, nih cek pinton, ke sesuun niki cek orang api, gitu, iya, iya. Padahal ampun nih kering ngayah nika nunas kénten, iya. Ngayah mangkin ampun, cek baru cingak sesuun, cek langsung ngeblank, kénten. Mungkin seketika terlalu karisma sesuunannya nika kan, kita ya, tiang pernah juga seperti nika, kayak memang kita ajak dibuat mau ngomong apa gitu. Caket asané, benar, caket, caket. Nah, Mok Gek kan mantri Buduh juga kan, setiap alur cerita tuh beda-beda kita, berarti Mok Gek buat gending sendiri. Untuk saat ini kalau dia pakem klasik, semua dari Mimi, Bu Chandri. Ya. Dari penyerita, dari munyi matah, paling kita improve dikit-dikit manten. Tapi kalau pas di Calonarang nika atau penyerita gitu, nika, kita kan sudah dibekali sama Nini dari dulu, kita banyak lampah. Iya. Jadi tinggal bolak-balik nika. Benar, benar, benar. Oh ya, ya. Jadi kita bolak-balik itu ya. Ah, ya, ya. Betul, karena tiang punya buku dari awal tiang ada sampai sekarang. Oh, ada bukunya? Ada bukunya. Ay, cek lengkap lah buku saja nak guru nih, kan kieu anu ya. Silabus RPP lengkap kan. Mangkin KTP, wastané sareng CP. Tapi wastané mangkin KTP, CP, sudah belajar. Sudah beda mangkin. Beda. Aduh, dulu aku sih yang sampai buat-buat banyak-banyak sekali nika, Bu, silabus RPP. Oke. Nah, Mbok Gék, napi harapan Mbok Gék ke depannya niki? Harap untuk tiang pribadi, harap tiang untuk pribadi, karena nini pernah pesan seperti niki sareng tiang. Yén dadi penari pelegongan, kidang sing iga sampai tua. Nah, kalau dari penari arja terutama niki sampai tua kadang nganggo. Gitu. Iya. Jadi tiang berharap ke diri tiang pribadi, karir tiang tetap jalan sebagai tenaga pendidik, hobi tiang juga tetap jalan sebagai seniman. Iya. Jadi bisa berjalan beriringan tanpa harus mengorbankan salah satu. Benar, benar. Nah, tiang nunas mangkin sareng generasi muda yang menekuni arja, terutama niki mangda fokus. Ampun melenceng dari pakem-pakem yang sudah ditentukan. Kadang-kadang mangkin kan ada yang vulgar nika. Iya. Ya ampun sekali nika, karena kesenian ini kan ditonton oleh orang banyak, gitu. Panten kita yang menodai kesenian kita sendiri. Benar, gitu. Benar. Jadi pesan kan seperti itu. Jadi memang harus benar-benar tradisi kita, kita yang mau mempertahankan. Gitu. Maupun inovasi silahkan, tapi ampun kadi melenceng lah, sekali nanti agak vulgar gitu. Iya, iya. Itu mantap sih. Ya, jadi itu pesannya ya, yang memang untuk, apa namanya, Nini Chandri memang memberikan pesan, memang waktu niki juga memberikan pesan seperti nika, semua diberikan pesan seperti nika. Yén dadi penari legong, sing nyidang neked tua. Yén ben melajah arja, kebeneng arja tuh. Nah, mangkin banyak memang yang memang sudah tertarik. Iya. Tapi kalau di, apa namanya, penokohan mantri niki dah mantri buduh, mantri manis, mungkin generasi muda tuh agak, aduh, udah mana, udah gitu. Beberapa kali. Iya, satu beralih dah mereka lagi ke yang lain kan, padahal itu yang seharusnya kayak pesannya tadi, kayak juga yang beda di mantri buduh, bahasanya cocok, lebih baik difokuskan kan gitu ya. Kita Dewi kan, liku kan. Sing bisa, sing cocok asané. Asané sing cocok. Wah, aku tunggu undangan semeton sareng sami niki nggih. Mendan ada premon niki. Masukin nggih. Ajak nggih, Pak, nggih. Ajak, Pak, nggih. Biar pernah loh, pernah loh kita sepanggung loh. Kayak asik. Oh, punya sekolah. Nggak aman kan? Kan nggak ada terikat dari grup. Oh, nggak ada. Di atas jam 3 baru bisa. Iya. Berarti malam kan? Iya, kan tawang wénten premon. Oh, bener. Jam 6 pagi tawang wénten. Dumun sareng Bli Dedi nggih. Nah, kalau reguler mangkin Mbok Gék di hotel-hotel setiap hari apa seminggu? Hampir seminggu ada empat kali, lima kali itu wénten, tapi tiang ngambil beberapa kali pang wénten sing ngurus anak. Oh, gitu. Iya, iya. Terus kénten. Jadi dipilih dumun hari napi kénten. Oke deh, yang pokoknya intinya Mbok Gék semangat terus. Nggih. Wénten FB? Wénten. Namanya? FB A Ferdiantini. A Ferdiantini. IG? Pateh. FB Ani Ferdi. IG A Ferdiantini. Channel YouTube? Apa ya waktu ini? Ani Ferdi kayaknya kalau nggak salah nih. Ada buat konten-konten juga. Konten, tapi konten-konten pembelajaran. Pembelajaran. Oh, boleh di-subscribe ya. Nanti untuk apa namanya, orang tua, anak-anak SD-nya, nika bagus pembelajaran itu. Oke, terima kasih banyak niki, niki kabanda untuk galah. Seru banget niki kita ngobrolnya. Tiang tunggu dan nanti ini sponsor undangan dari semeton sareng sami, madaging premon ya, tiang tekankan niki premon ya, yén ngrereh premon STI Bali, madaging mantri durus. Yén penasaran dengan penampilannya Mbok Gék Aniknya, bisa kalian undang ragané niki Calonarang kan akéh rereh mantri luh niki ya, mantri buduh luh, dados madri kan bisa, Gék, nggih. Iya. Tapi ampun nang kénten. Napi? Mendadak. Mendadak, iya, jauh-jauh hari harus ndak bisa hamil. Tipe harus belajar dumun. Oh, kénten. Oh, iya. Mendadak langsung serangan kénten ya. Belajarnya langsung di tempat mungkin, ngadung-ngadung satu. Ya, Mbok Gék, terima kasih banyak. Iya. Sehat selalu. Nah, niki titiang punya sponsor niki yang pertama dari Neo Nirmala Oil. Nah, mohon diterima. Niki adalah minyak kelapa, Mbok Gék, yang terbuat dari bahan rempah-rempah alami yang khasiatnya mampu meredakan hampir semua jenis penyakit. Caranya dibalurkan ke seluruh badan atau di area yang sakit, taler niki dados diminum. Nggih, dados minum niki sira uning sedeng batuk, seret kan, dados diminum. Kénten taler niki di belakang kita wénten Koperasi Dana Mandiri yang mensupport OR Kucita Dewi. Pada para seniman diberikan yang pertama nika satu logam mulia berupa emas yang sampun bersertifikat. Dan dengan tiang ngobrol bareng Mbok Gék, Mbok Gék secara tidak langsung sudah menjadi anggota koperasi di Koperasi Dana Mandiri dan sudah dibukakan tabungan sebesar 500.000 rupiah. Niki nak koperasi ini kan sampun digital. Jadi tinggal di-download di Play Store On Time KSU Dana Mandiri. Sira uning Mbok Gék jagi nabung, kepala sekolahnya, guru-guru diajak meriki menabung ring Dana Mandiri. Kan nampek ring Singapadu niki. Ten nggih. Semoga bermanfaat, sehat selalu. Mudah-mudahan nanti kita bisa bertemu dalam satu pementasan. Mas dulu nggih, Gigi. Sutan sareng sami, demikian tadi OR titiang sama Mbok Ani. Mudah-mudahan dengan adanya tayangan ini, buat kalian yang belum mengenal, kalian bisa mengenal Mbok Ani sebagai mantri buduh, dan buat yang sudah kenal, bisa mengenal beliau lebih jauh. Dan titiang Kucita Dewi mengucapkan terima kasih banyak, dan jangan lupa tonton video ini sampai akhir. Buat yang belum subscribe, buruan kalian subscribe channelnya Gus Meni, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Titiang Kucita Dewi kasarengin Ani Ferdiantini. Ngarungsung mapamit sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Salam hore dulu, oke. Salam hore!